Assalamualaikum, selamat malam. Apa khabar semua? Saya nak betulkan sekejap ya. Okey, alright. Alright, okey. Assalamualaikum, selamat malam semua. Saya Rohana Ismail daripada Shah Alam bersiaran lagi pukul 8. Alhamdulillah, apa khabar semua sahabat-sahabat saya di luar sana? Macam mana hari ni rezeki? Saya doakan dah dapat rezeki yang melimpah ruah, yang mewah hari ini. Tapi ingat, dalam rezeki kita ada rezeki orang lain, so kita panjangkan dengan bersedekah, dengan infak. Okay? The more you give, the more you get. Alright. Okay. So, malam ni seperti biasa, saya borak-borak santai pukul 8 malam. Yang you all tengah beristirahat, boleh join live saya. Yang tengah driving, fokus dekat jalan raya, be careful. Ni dah malam, kan? Mungkin you all dah mengantuk. Slow, jangan terlampau slow, okay? Dan jangan terlampau laju. Be careful ya, sebab malam tidak berbau. Kalau malam berbau tu senang kan? Kita boleh elak-elakkan. Okay, anyway, sebelum tu saya nak check dulu saya punya sound. Suara saya jelas? InsyaAllah suara saya jelas dan gambar saya jelas. Jelas ya? Okay. So thank you very much. Dan boleh ya, you all boleh share. Boleh share sharing saya malam ni, okay, dekat page sahabat-sahabat. Panjang-panjangkan ilmu tu. Ilmu tu sangat simple. Ilmu yang saya share ini adalah totally pengalaman lah. Pengalaman yang saya ada, pengalaman kerja dan pengalaman hidup. Okay, yang saya rasa macam rugilah kalau tak dapat nak dibuat sharing . Jadi saya ambil kesempatan, saya buat live, saya buat sharing lah mana yang saya patut saya share tu, saya share lah ya, supaya sahabat-sahabat saya dekat luar sana, okay, boleh terbuka minda, terbuka hati kan. Pagi tadi saya ada share pasal hati, jadi supaya bila hati itu kita cantik, cantiklah jadinya. Kalau hati itu tak cantik, tak cantiklah jadinya. Kan? Betul? Okey. Jadi sebenarnya topik saya malam ni, ada sahabat saya pagi tadi, dia kata okey, topik malam ni boleh tak cerita pasal macam mana kita nak kenal orang melalui mata. Sebenarnya kita tidak boleh, apa yang saya cakap, apa yang saya share, ini adalah berdasarkan pengalaman saya berkecimpung dalam dunia human resource ya. Dah sebati ya dengan jiwa. Jadi bab kata orang tu, bila kita pandang je, kita dah boleh nampak reaksi dia. Bukan kita baca, kita tidak membaca. Kita tidak membaca, tetapi kita melihat dia punya reaction ya. Sebab kita punya begini, bila kita nak, apa yang saya nak bagi tips dekat sini, kenapa saya kata renunglah mata. Jangan main renung-renung mata, nanti tergoda. Bukan, maksud saya bila saya suruh renung itu, bila kita nak jumpa, sebab hidup tu hari-hari dengan manusia kan. Jadi dia first sight tu, bila kita tengok je orang, kita pandang je dia, sekali pandang, buat kata orang tu sekilas pandangan, bila you dah selalu sangat deal dengan human, sekilas saja you pandang, reaksinya, first reaction, you dah dapat gauge bagaimana dia tu, bagaimana emosi dia hari ini. Kita lebihkan kepada apa sebenarnya, macam apa yang dia nak, apa yang dia alami, apa yang dia rasai. Ya, contoh, saya memang itu je lah. Saya first thing in the morning, saya bila dah pukul 8 tu memang everybody in the office. Jadi kita akan buat morning roll call. Daripada situ saya dah nampak, sekali glance ya, kita ramai, saya dah boleh nampak dah boleh agak, oh ni kita dah
dah boleh baca lah. Itu saya kata kita boleh baca. Kita bukan baca, tapi kita boleh nampak reaction. Sebab setiap orang ini dia mempunyai reaksi yang secara spontaneous, ya. Dan ada juga yang saya juga boleh baca, boleh nampak, sama ada you actually menjaga gerak laku, you menjaga behavior, ya. But it's okay, sebab benda tu tak salah sebenarnya, ya. It's not wrong, it's not wrong. Sebab saya sendiri pun, sebab saya seorang yang suka, saya suka gelak, saya suka sangat gelak bila saya rasa macam menjadi seronok lah. Tapi bila majlis-majlis tertentu, saya kena jaga adab, saya kena jaga tingkah laku, saya kena jaga perbuatan, saya kena jaga, even kalau nak gelak, kita tidak boleh, bukankah saya kata berpura-pura, tak, tetapi kita jaga rentak langkah kita bersesuaian dengan situasi pada ketika itu. Kalau majlis-majlis, sebab saya dulu selalu pergi majlis-majlis, ada dulu saya tiap-tiap tahun lah, saya terpaksa mengiringi suami untuk ke majlis yang di mana ada Sultan, Sultan Selangor hadir ke majlis-majlis tertentu tu setiap tahun. Jadi suka atau tak suka, yang sebenarnya saya tak suka, saya kena hadirkan diri bersama suami. Kalau tidak, suami saya tak boleh pergi. Jadi bila berada di dalam situasi yang sedemikian, jadi macam mana? Jadi dekat situ kita bukan berselindung, kita bukan bermuka-muka, kita bukan hipokrit, tetapi kita menjaga diri kita dan juga kita menjaga marah suami kita. Jadi apabila berada di dalam situasi seperti itu, you can imagine, bila ada Sultan as the main guest, lepas tu you ada the top, really top people around. So macam mana you have to really make sure that you behave accordingly. Jadi saya bila dalam event itu, saya juga akan melihat, memerhati, because I'm very observant person. Saya suka memerhati. Saya memang saya bila saya sekali kilas je, saya is there lah insting itu tau. Tapi sebenarnya ada kalanya sebenarnya ada orang kata it's not right, orang kata itu perception, tapi benda tu memang dah ada, ya. Jadi itu sebabnya saya sentuh pasal bila kita berjumpa, itu sebabnya kalau meeting, kalaupun staff nak datang jumpa saya melihat bila bercakap, saya kata look at my eyes, I want to look at me. Sebab saya nak melihat situasi itu. Sebab kadang-kadang daripada situ kita boleh nampak sama ada dia nervous, katakanlah dia kena buat presentation, okay? Lepas tu kita boleh nampak riaknya tu jadi macam dia macam restless, ya. Kita baca gerak badan, kita baca reaksi muka, dan kita baca dekat mata. Walaupun macam kita kata, are you comfortable? Nanti dia kata, oh ya. Tetapi walaupun di sini dia senyum, tapi di sini dia tak senyum. Saya tak boleh nak bagi example sekarang, kecuali kalau kita offline, ada certain event, dekat situ saya boleh bagi tahu macam mana bentuk reaksi mata yang kita boleh baca emosinya, ya. Kalau you tak percaya, lepas you tengah marah sangat, lepas tu bila ada, you tengok cermin tau, lepas tu you senyum. You senyum lah. You tengah marah sangat, habis you marah, you ambil cermin, you senyum. Ataupun, you tengah marah, dah habis marah, you ambil gambar. Ataupun you ambil video, ya, you simpan. Okay, itu reaksi yang pertama. Lepas tu nanti, esok lusa,
you menangis. Suddenly adalah benda yang sangat-sangat menyedihkan, you menangis. Bila you menangis, habis you menangis, you ambil gambar atau you buat video. Itu ya, waktu you menangis, waktu you marah, waktu you sedih. You menangis lain, sedih lain ya. Waktu you suka. So, this, you tengok emosi ya, kita melihat kepada emosi sebab dia akan terjemahkan di sini. Itu sebabnya saya suka melihat mata. Bila saya berbicara, saya akan melihat mata. Saya jarang melihat mulut. Sebab dia kadang-kadangnya dia tak synchronize. Tak synchronize tu dia tidak selari. Ya? Kalau kita, contohnya kita tengah susah hati, ya, lepas tu kita tanya, are you okay? Yeah, I'm okay. Yeah, don't worry. Tetapi dalam waktu kita menjawab I'm okay, senyum, tapi di sini tidak. From there, itu sebabnya saya bila ada situasi seperti itu, dan saya akan gunakan approach yang lain. Itu sebab saya kata, kalau saya nak handle staff yang ada masalah, okay, kita tak tahu apa masalah dia, dan it's not right untuk kita paksa dia untuk bercerita, saya study dulu. Bila kita panggil dia, bila sebab kita tengok dah boleh nampak, you boleh nampak dengan riak jalan, dengan body language, dan juga di sini. So dia akan selari. Dia tak ada kata dekat sini dia senyum, dekat sini tak. Dia punya gerak gaya itu akan selari dengan apa yang dia presenting dekat mata. Jadi kalau you tak percaya, you all yang ada staff dekat office ke, you observe and then you test. Sama ada apa yang saya cakap tu ini betul ke tidak. Jadi kalau staff yang ada masalah, jadi you boleh tengok cara dia jalan, cara dia duduk, lepas tu cara dia bercakap. Okay? Kalau orang yang tengah susah hati, dia tak boleh fokus. Kalau you tanya pun dia macam mata dia tak fokus kat you. Mungkin dia tunduk, ataupun mungkin dia pandang you tapi pandangan dia kosong, because the mind is somewhere else. Itu jadi you boleh apa yang you kena buat kalau begitu, you dah nampak dia punya reaction dia seperti itu. What you have to do, you gunakan you punya emosi untuk menarik, untuk dia open up. Then you cakap, okay, what happened? I nampak you macam tak happy, something not right somewhere. You tanyalah, are you okay? You sihat ke? You tak sihat ke? Kalau you dah tahu, itu sebabnya saya kata, bila staff masuk bekerja, you kena study. You kena study diri dia, you kena study family dia, you kena study even parents dia kalau dia belum kahwin. So, benda tu related tau. Sebab that's why I cakap, bila you punya staff tu as an asset, you kena study benda ni, you kena tahu. Okay? So, bila dia ada masalah macam ni, you senanglah nak selesai sebab you dah tahu. Kalau dia ada masalah, you just lah, okay, you ada masalah. Kalau you dah tahu dia tak ada, dia masih belum ada family, dia ada parents. Jadi, dia tanya, your punya parents okay ke? Mak bapak you sihat? So, lah dia akan open up. Dia akan open up, believe me. So, you test lah, you buat, you cuba. Okay, you praktiskan benda tu. Sebab benda ni kena praktis tau. Okay, sekejap ya. Saya agak ini terapi saya. Tahu tak ni apa? Saya nak apa? Saya pun sebenarnya tak boleh lama sebab saya kena hantar. Nampak tak apa benda tu? Inilah dia yang produk calit oles yang nak cantik ni boleh cantik, yang nak sihat boleh sihat, dan yang nak mewah boleh mewah. Mewah dunia akhirat. Inilah dia, saya nak kena hantar sebab ada customer minta. This is actually nampak tak? Ni saya nak buat promotion sikit sambil menjelang minum air. Gitulah dia kan. Nampak tak? Okay, this is for Max.
3. Dia sebenarnya ni kan ini sebenarnya krim terapi. Terapi untuk apa? Terapi untuk jiwa. Dia sebenarnya macam-macam. Dia sebenarnya multi-purpose cream. Tapi tu saya kata tadi, kalau you nak cantik, you dapatlah cantik. Kalau you nak sihat, you dapatlah sihat. Kalau you nak mewah, dapatlah mewah. So you pilih yang mana you nak. Inilah dia. So saya tadi saya cerita sekejap pasal renunglah mata. Tapi jangan renung lama-lama. Saya ingat dulu saya ada cerita lah dulu dekat dalam live saya. Experience saya buat temuduga ada satu position untuk kenaikan pangkat. Jadi saya sebagai chief panel so saya head of the panels. So this particular candidate, dia mungkin lelaki dia mungkin warak. Dan saya bagus saya tak cakap benda tu tak betul. Tapi saya pada ketika itu saya menjelaskan tugas saya. Sebab tugas saya untuk memastikan mencari the best candidate out of the best. Okay? Jadi waktu temuduga itu, bila kita temuduga, saya nak menengok orang tu. Sebab bila kita tanya soalan, rasanya lah mungkin bahasa saya guna ni mungkin agak kasar, agak kurang sopan lah bila kita tanya soalan, orang tu tunduk, dia tak pandang, tapi dia jawab, which is not appropriate. Sebab dalam sesi temuduga kita akan tanya soalan, dan soalan itu perlu dijawab. Bila perlu jawab, of course lah kita kena tanya, dan dia kena jawab lah, pandanglah kita. So dia tak nak pandang. So finally, lepas few months later, saya panggil. Sebab saya terpanggil, sebab dia staff yang bagus, tapi saya terpanggil untuk saya jelaskan peranan saya dekat situ, siapa saya dan apa tujuan. Tapi saya cakap, saya minta maaf, tak ingat siapa nama dia, saya minta maaf Encik bla bla bla. Waktu temuduga saya perhatikan Encik Soso tidak memandang. Boleh tak saya tahu kenapa? Tapi saya jelaskan, saya tahu daripada segi hukum, saya bukan orang yang pandai sangat daripada segi hukum, tetapi saya tahu tidak boleh memandang gitulah, mungkinlah jatuh haram ke gitulah kan. Saya minta maaf sebab saya memang tidak pandai lah sangat daripada hukum, sebab saya masih lagi belajar. Okay, so saya kata saya nak jelaskan, sewaktu temuduga, kami sebagai penemuduga, panel, dan secara kebetulan pula, saya adalah perempuan, saya bertanggungjawab untuk memilih calon yang paling sesuai bagi jawatan tersebut. Tapi kalau Encik, bila saya bertanya, Encik tidak mahu melihat kepada saya, itu agak tidak manis. Hukum isu, saya tahu pasal hukum, saya tahu yang kita tidak boleh pandang, tapi pandangan saya itu, saya nak melihat sejauh mana keberkesanan bila kita berkomunikasi. Itu tujuan. Saya tak adalah niat benda lain lagi tau. So saya terpaksa jelaskan dekat dia the rationale. Kenapa saya perlu bila bercakap saya perlu memandang. Saya bila kita tak, rasanya tidak wajar lah bila bercakap kita pandang tempat lain. Mulut kita ke sana, tapi orang yang tanya kita kat sini. Kan? Jadi macam saya tak tahu tak pernah tak ada pula bila belajar. Dan saya rasa bila tanya ustaz pun rasanya tak ada pula kata okey bila saya bertanya kena pandang sana menjawab kan. Tak. Jadi tapi kita ada batasannya. Bos kita bila memandang, kita melihat, sebab kita tahu, bila kita boleh tahu, boleh nampak daripada penglihatan kita, sama ada jawapan itu dia menerawang ataupun dia memang confident, sebab dia terselah di sini. That is the reason. Tapi lepas itu alhamdulillah lah dia datang another session of interview years later, dan dia transform. Saya kata, saya minta maaf, saya tak ada niat untuk melanggar hukum syarak, tak.
Dan saya adalah bertanggungjawab sebab ini adalah tugas saya. Saya bukan suka-suka nak tengok muka orang. Saya bukan suka-suka nak tengok bila interview kita pandang muka orang. Tak. Saya bertanggungjawab untuk memilih yang terbaik. Itulah dianya, kan? Jadi, itu sebabnya saya punya topik malam ini. Kenapa? Renunglah mata. Tapi jangan renung lama-lama. Nanti tergoda. Nanti jadi cerita lain pula. Okay? Alright. So, saya rasa sekejap je saya punya live malam ini. InsyaAllah ya. Saya tak ada live weekend ya. Because weekend adalah saya punya personal life. Hari Sabtu, hari Ahad tu, waktu itulah saya mengejar masa. Masa tu kalau kita tak kejar, dia akan pergi berlalu, kan. So, Sabtu, Ahad tu saya memang off lah. Saya offline. Maknanya saya memang tak sentuh langsung pasal FB. Tak. Saya tak tengok, saya tak, semua tak. Saya stop untuk 2 hari dan saya akan back to business on Monday sampai Friday. So Saturday, Sunday tu adalah untuk saya masa bersama family. So that is my time, ya. Yeah? Sebab hari Sabtu Ahad itulah saya adalah bersama dengan family. Okay, so back to this. Kalau you all ada nak tahu apa benda ni, krim yang mencantikkan, inilah krim yang saya pakai. Okay, yang tua. Kalau you rasa diri you dah berusia, kalau you rasa you nak rasa diri you remaja, krim ini boleh meremajakan kulit. Okay, this is actually krim ni terapi hormon dan terapi darah. So, it's in and out beauty lah sebenarnya, ya. Jadi bila kita cantik di dalam, dia terserlah kat luar macam saya. Adalah saya perasan, kan? Tak, okay? So, saya tak boleh lama sebab saya terpaksa buat delivery, ya. Sebab tadi tak sempat. Sebab dia baru dapat orang tu baru call, jadi dia nak benda ni, saya kena hantar. Biasalah sebab kita kena jaga customer, kan? Alright? So, this is the one. Kalau siapa-siapa nak tahu krim ini, krim ni tak payah. Dia very simple. You calit kat mana tau? Dekat nadi-nadi je. Tak ada kena benda lain. You calit dekat nadi je, you dah cantik. Percaya ke tak percaya? You kena percaya. You kena percaya. Inilah dia. Tapi, saya tak ada cerita banyak lah pasal ni. Ini hanya selingan saja. Okay? So, saya ucapkan terima kasih kepada you all di luar sana. Dan saya doakan semoga hujung minggu ini memberikan hari yang bahagia kepada you all dengan family. Dan insyaAllah, saya akan bersiaran semula hari Isnin depan dengan izin Allah. Okay? So, Assalamualaikum dan selamat malam. Bye.